kachari kachepaduk pen chenglok non ilitum aphan rat asai nangli ilitum man pen kedo Karbi poho pen Himalitum karchoponji aphansi pachini-iklo. Alangliphan sitame ilitum Bongre havar along pining nangkahumri pon ilitum chorvek nang. Ase kese pen non mari charli charli tunai. Chorvek pin lo. Puthot ilitum along dothulang. Kecheng pen kachepaduk parpik ajoksi pini ilitum ingdeng pho along Karbi Anglong kana madi nang anti pen ilitum kachetong-iklo, lasi alangliphan tame ilitum man kedo Karbi poho pen karchoponji aphansi choningri-iklo. Alangli ke ilitum Bongre havar along ove kimi atum aphan kaiketa ning kerungdun lapen alangli karkli kaphejo pen chenglok ning kemepik. Ase kete pen non nole. Kadokave poho pen karchoponji aphansi choningri-iklo. Ase kete pen non nole. Alangliphan, alanglitum kachepadukpik ajoinesi pini ilitum ingdeng pho along Karbi Anglong kana madi nang ke kachetong-iklo, karchoponji aphansi choningri-iklo. Dothulang ilitum along karchoponji aphan choningri-iklo. Puthot dori man pen kedo Karbi poho pen karchoponji aphan pachini-iklo. Dothulang ilitum ke pen non mari birta ke dikha. Didi. Hala kekan padolo pote kangsam abang mehoi didi. Lasi kekan abang pado nangpo, ne ta lam pading avelo. Nohole ta hala nimarli atum ke laso aleng puta vanglilo, lali pai lam padinglipo, kangsam lidong ong pulipo. Lasi neke padir ni dam avelo. Athe neli mardun ko-an ne kekan kelang meme, laso along ke ne apor pehelo dun avelo. Jat seta mai pu ke hai apor nangpidet apot, ithe thenivet seta padir ni dampo nanglitum ning oilak seta. Lasi pini labangso amei along ke choro piklo, mepiklo, ning arong piklo, je labangso Rongker Karkli, Lunkan Malin, Bomboi, Rasinja Terang ahin pen chepatir pipon, mei kepadopon, Lunkan Malin kepadopon, labangso along nangchetongdun, mate ilitum labangso amei along alohi sarpo aman pen nangchetongdun, Singhan Sera kehai pen chenglok. Pini labangso Bomboi havar along Sorkari Gaonbura, Gaonbura bang throksi dolo, lapen ke labangso pini kechepatir pipon, labangso amei along kecheng pen kejut kapachunpon Bomboi Rasinja Ateran meiphu pen chenglok kongchunbang, lapen klembangphu atum, lapen ke akehoi atum an, lapen pini labangso amei along ansose ardi pat nangpidun, mate pini labangso Lunkan Malin alir along nangkepidun nimarli atum, pi aphurun, po phurun, lapen nimumar atum, korte ingjir atum, lasi aphrangsi nanglitum aphan neli ahin pen ning kangsam akardom, ningkan kimi akardom, lapen Rongker akardom, ning aklong pen patir-iklo kardom. Choro lok nanglitum neliphan thekthedet seta pini labangso Bomboi havar along puthot alohi aman pen nangchopha pen neli nangchetongdun apor nangpithek apot nanglitum pini labangso Lunkan Malin mate labangso program kecheng pen kejut kechepatir pipon Bomboi Rasinja Teran meiphu pen chenglok kongchunbang lapen akehoi atum lapen klembangphu kadokave lapen Bomboi arat do-an abangsi tame neli ahin pen ning kangsam akardom lapen ke kachoro patir-iklo. Lasi mepiklo, ilitum aron ban mate chorkli chophijo aron kirim atum kedamtang nelitum bihek hek ahut ke pini labangson Rongker ahut Lunkan Malin kepadopon tangho, Rongker ahut gate kim sese sese tangho, Rongker ahut selfie chuthai adim do sese tangho, pia ke thekdun longle pen la. Ta aphi ong nangchelarong, achin ong nangchelarong, non ke Rongker ahut ta cheprekjeklo, non ke bang hala Christian atum ason kaprek kaprek adhorom atum asonsi itum ta ning arong aji kachipi. Rongker ahut si komane arong ke pine kapathu ta, rusi kapachivung ta, pine ke kara pachebai ta, puta biponponlo non ke. Chelang me-o. Non dak Bhomroi ahavar ke pining angdeng pho lo kebi pon. Te nanglitum pining chot le kebi kali, laso aphrang ta bi pon bomlo neli nangchetongdun longlo. Si pining abangke neli kematha ateng ke, mo pen inut inut lam ningkelo ladak. Nangli sorkari gaonbura kehai atum pen chenglok, gaonbura kehai atum lapen dak. Labangso pini a-program kapachun pon Bhomroi Rasinja Terang akehai atum ta, songjapo atum ta ningjelo je, aningkanvang ason kali. Pini helo ilitum aningkanvang la-an sose kelang me, ta pining ke ilitum langno daklo pu. Ne ketheklong ateng ke pining menei lo ma pusi ne matha da. Pining menei ason ne kethekdam long ke koson ne hedi. Ne ke alon dopik ne kethekdam long ke. Chuning aning cho batai si nangketong ne bhala selfie kejuthai din kave non ke do mati. Ne gari kelang men theklong hare, kam the pining ke pulo. Gari suntuk selfie juthai dam lang pulo. Nama aluhi aman men nangchetongdun mo ke therak me pulo kumat do joy. Ahok pela mo ke lang me-olo neli ke. Lasi churopik neli ke Bhomroi arat atum arong throksi angbong pen kachingri pen ning isivet pen si pini labangso arong ker katarki ke arong tin si kaprek kaprek. Kaprek kaprek seta pini nunkan malin ke rong throksi chingrumpet pensi pini ladak kebi kethe nenumar atum aphan, jirpo jirpi atum aphan, kethek muchotchot atum aphan, aning kelun kekan aning kehang atum aphan kerung ponji pu pini mo pen theklonglo ne lake. Non hena hala Jona Singh asopo, atha asopi, achisu lang di, alam ba thekne de thekte ne, seta kekan kelang meso kali. Ti lahai atum hale choro re tema aphan choro lang ke. Di, si neke pini pa, si avedet seta asap sove seta nong-e pidun ateng ke aning parung na. Laso so mo thelo pu tangte, ne puthot nangchetongdunlo te, halaso ke sar rung thailo. Laso sarbura helo nephan ne ke kanun cheng ahut, nong-e nangpidun cheng abang lo pu aning do pu mati. Ako la alang jong he kethe keding bo aphi nane nana ansose kethe kere pamanang. Pirthe dang ansose kemesen along kam along kekandun avarsai padun nang, laso jongsi longlok pusita ilitum ta chipudun long pu mati. Bhomroi adim along Rongker nunkan amalin kepado ahut ke neta kekan kethek ajoine nong-e pidun long abang lo pu. Mo aphi nelitum ta proud feel pu. Di kali ma kalang. Si choro kachingthur ahin. Mate lahai atum aphan pini kerung pon ke lake mepik alam lo. Lasi pini aphrangsi ke neli ke kejutsi neli ke kachoro ke kaita labangso program kecheng pen kejut kechepaduk pon pen kapachun pon abangphu abangphi atum aphansi choro pon kangtung. Si pajir bina wala pading welo. Jadi mentu si lam ijut puma lun karjilong puma patuma dolo. Lasi nehin mata pulo. Na agam kekan de atum non kachisi kangsam kangni thelo no aduk do susu kali lasi latum aphan ta jinso nangji di. Kekan kelun ta lang nangji pon neta paprapjin pensi pajutpo. Si kejutsi nanglitum kadokave dak sarpi sarpo pini kechetong, sorkari gaonbura pen chenglok, rong asar pen chenglok, riso ejang, lapen ke sarpi sarpo nimarli atum po phurun pia phurun pen chenglok, nimumar atum kipi kithi kadokave aphanta neli ahin pen kejutsi ningkan kimi lapen ke kevangji puthot Rongker dolang itum ke Rongker ako tarik 5 February ta do. Halaso Rongker karkli ahut tame nelitum arong dak Terang Rongsopi karkli dundelang. Halaso karkli ahut ajume ta non nangpidet tekangdetlo. Lapen ke labangso aningkan Bomrui kedo arat do-an ave-an pining ningkan 2003 aningkan abangke adon tin ta rengdok rengni lapen sarpi sarpo do-an setame keso ki-un-e avepin pen ansose kadokave ta rengdok rengni pen boche sonse longji aphan arnam ahirjume padonang pu hirjume hang pensi neli lamthe la-an sing toni kolo karo. Mane patir pipon labangso amei along tame ilitum cherap chito pen EM kehai tame ilitum aphan solar light, street light nangpitekanglo. Ilitum asap kechepek theklonglo kedi. Theklong ma theklongle? Theklonglo kedi. Te la-an sose ilitum pachepek pon nanglang. Lapen neli kaita choningri. Neli ta rat akam keklem ponji aphan neli nehangpik. Rat akam keklem ponji, kepachingthur ponji aphan, Bomrui adoso kepachingthur ponji aphan neli kaita neli ninghang. Labangso neli ningkang along Rat atum ta nangchetongdun nangji. Rat atum ta hirjume nangpidun nangji. Neli inutvet aphan le neli klemji lapu kali. Pining le ilitum asap tu kacheprek theklonglo. Solar street light dolo. Ilitum komantu neta ilitum mathathe. Je Bomrui along solar street light doji pu ilitum komantu neta mathathe. Tame halabangso ahut ilitum cherap cheto pen, ilitum Bomrui arat ning isivet pen do pen, unitely pen do pen, ilitum EM akhei aphan ta alo KSA atum hoi pen, alangtum memorandum pidun pen, solar street light nangnelo, sirkep an ke nangnelo. Lapen moning sitame, kevangji bom arni sitame, kevangji bom ningkan sitame, ilitum solar light det kalilo. Tovar pen chenglok, kaprek kaprek asai mo tame ilitum keklem nangji dopik la. Lasi secondly, neli nanglitum aphan pining le labangso amei along neli pangdak ponji. Mo ephrang kevangji along neli dhormo kedo kave lake rat si chinipo. Lasi pining le neli kepangdak ponji ke lalo. Chu kedamtang ahut sitame neli, ahok, neli lamchak ko-an ma kipi, 100% pen neli 7% anke neli pa-success ponlo. Lasi pini neli abang ke lalo, Langpher adang abang neli un-edet tahai. Sita pining 2023 aningkan, ningkan 2023 aningkan, Bomri rong throksi arong asar ahem rat akang pachingvai kachingsai aphan, Bomri rong throksi arong asar atum aphan neli ahin pen, jongjong neli ahin pen, ping eban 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 neli piponpo. Ping eban eban neli piponpo Bomri rong throksi arong asar atum aphan. Me ma heno lo don atum kutha. Me ma heno lo. Chok ma chokche lo. Chok hedi. Pinangji ma pinangne ma. Bomri rong throksi arong asar atum aphan ping eban eban. Rat atum nongsi pinangji pulote pipo. Pen rat atum nongsi pinangne pulote pipelo. Pinangpo ke di. Labangso ating kipiji ke neli rat akam ahut tharla kekimji aphan, kachingvai kachingsai kedoji aphan neli ahin pen abang ke neli piponpo. Labangso ating kipiponji abang ke April achiklo. April achiklo si neli piponpo. Non abang ke January lo, February, March lo. After 3 months. 3 months aphi si neli piponpo, chiklo jonthom aphi si neli piponpo. April achiklo si neli laso ating abang ke distribute ji aphan neli chesik chedang ponpo. Labang ke kopilo ma, athe ke rong asar ahem le kachingvai do ve. Rong kera ahut le kachingvai nangji lapu kali. Kaprek kaprek asai mo tame rong asar ahem kachingvai do. Lasi neli ta matha ponlo. Je rong asar atum aphan kachingvai kachingsai ahem ting ke phara do nangji pu neli matha pon aji dinglo. Lasi nalun neli kematha ateng pen neli pining ningkan 2023 aningkan abang ke neli papleng ponpo don atum. Lasi labangso along nanglitum ta nangcherap nangchetongdun nangpo. Neli kaita lasi pu. Kepachingthur ponji aphan, kepaphrang ponji aphan, ekhei, ilitum akhei, la-an sode ta chingthur nangji, la-an sode paphrang nangji pu neli kaita labangso kemang do. Neli jongjong aphan kali, neli jongjong aphan kematha chot pote neli ting kipiji ta akam ave, rong kera poisa kipiji ta neli akam ave. Seta kopilo neli kematha ke, neli rengchot aphan neli chematha damde. Monit atum ke pirthe along lo pulo tangte pirthe along, labangso pirthe along asim sap do nangji, asim bon do nangji. Hala arnam atum ta, Hemphu Rasinja atum ta, oh, laso nai pirthe along dam pen rat aphan kam klempi tekanglo, akhei amei aphan kam klempi tekanglo. Akhei amei aphan asim sap bipi tekanglo, kanghon asim bipi tekanglo, rat aphan kanghon asim dolo, akhei amei aphan kanghon asim dolo pu labangso ilitum matha nangji don atum. Lapen rat asai keklem ke ining chepaheno nangne, rat akam keklem ining chepaheno nangne, ingthin chepaheno nangne. Neli nanglitum aphan ting Chingban throksi nangpidet neli khutite. Dampo suri thomkep ticket dam tahai. Ta neli ning klaret pen. Jongsi neli nanglitum aphan nangpi pulo tangte, neliphan an dosi anam nangpiji. Nangli rat aphan jongsi neli dui gun khorodet pulo tangte, neliphan sari gun anam atum nangpiji don mati atum. Laso abang ilitum kaita matha nangji. Lasi mesi ilitum chingthurji. Lasi paphrang dun nangji pulo tangte, kejapon abang ta dun nangji. Aphrang kejapon abang ta dun nangji. Kejapon abang le pulo tangte chingthur thek. Lapen kaiketa ilitum lasi areng lok pen pilo. Blindness, deafness, kangthong kesilok. Mei meeting ta dungselet nangne. Non ason amei along ta dungselet nangne. Pini thon thon labangso cultural night, labangso Rongkerkak kelun kan amalin ke, lata ke kelun kekan aphan chot kali. Kelun kekan aphan chot kali ta ke. Isi kecharli along kam lake. Isi kecharli a-platform. Isi kecharli ongjailo. Lo kecharli pen chenglok. Kelun kekan pen chenglok. BDC pen chenglok. Kosonsi ilitum kepaphrang pon thekji ma? Kopi kematha, koson keklem si ilitum pachingthur pon thekji ma? Ilitum ladak chethan chimum longji. Lapen labangso kechethan chimum along, hala ano kangthong atum ta, ano lengthong ta ame kenang kecharlu. Pada la ame keselok atum ta, ame si keselok chon anat ano kenang arjudunlo. O amuk Bey Sangho lasonsi kaningje, amuk Khanse Sangho lasonsi kaningje, amuk Jonasing Terang lasonsi kaningje. Sala ano lengthong sita ame kenang, ame ketheklong mati di. Pen hala ame kangthong atum ta, ame kave atum ta ano ke arjulong mati di. Lasi lata isi ahikhalo. Lo kecharli pen chenglok. Non ason amei along, laso speaker along ke thek muchot, chini muchot, explain holder atum si lam ningjeji. Dak ke kuri phor atum lam ningjeji laso speaker along ke. Lasi hala hemdulun atum ta, ano kangthong atum ta, ame keselok atum ta, lason ason amei along ke nangdun nangji. Nangchinidunde atum nangchinidunpo, nangthekdunde atum nangthekdunpo, kechinine alam nangchinidunpo. Lahenlo don atum. Neli kaita lasi puve. Ilitum bephrang nangji pulo tangte ilitum kaita ning si dun nangji. Lapen selele dun nangji rat kam keklem ta. Pini ke labangso along komane mane, labangso lun kan amalin along komane mane atum matha thai. Neke lun karju aphansi dun chotji. Neke kekar kelang dun chotji. Laso kali. Lun karju aphan det kali. Kekar kelang det aphan det kali. Labangso platform along, labangso stage along, ladak ke ilitum pirthe bidi suri kachethan. Lun kan amalin. Si labangso along aphrang pen vangbom vangbom pen pining pini an ke ingdeng pho an choklo. Lasi choro parlo aphrang aphrang Rangsina Club kepatirpi atum aphan tame chorolo, non tame nelitum adung dolo, Dongkoram Tisso kehai, alangli ta founder lo, Jonasing Terang kehai ta lo, alanglitum ta founder lo, si choro parlo, alanglitum kepatirpi pon pen vangbom vangbom pen pining an ingdeng pho kechok angdeng abangke Rongkerkak kelun kan amalin pining an ke ingdeng pho lo. Si labangso along ilitum ingsamjin pensi labangso Rongkerkak kelun kan amalin pachun ponlo. Si labangso along ilitum kadokave Bongboi atum so arat, Bongboi dong throksi arong asar atum ta nangcherap nangchethurdunlo, lapen Bongboi dong throksi arat atum tame ning isivet pen nangcherap nangchethurdunlo. Choro parlo, labangso along aphrang aphrang keklem barim, Rangsina Club keklem barim, Dongkoram Tisso kehai, Jonasing Terang kehai, pen chenglok, Rudam Rongpi kehai, kaprek kaprek atum tame labangso aphrang dolo. Si alanglitum aphan ta choro nangji, athe club pulo tangte isi ahemtun, isi akhei amor bung ateng lo club ta. Lasi choro parlo, alanglitum aphan ta vangbom pen pining an labangso club non ko-an ta ilitum pareng pon thek, kepaphrang pon thek, keja pon thek, laso along pen neli ahin pen tame la club keklem abangphu abangphi atum aphan ta neli ahin pen choro parlo. Lapen adonthu abangke lalo amo neli lamthe ahut, neli speech ahut abang, rong throksi arong asar atum aphan neli ahin pen ning eban ban pipon di putan abang dam ponlo, lasi tanglang neli piponpo. Abangke mo April achiklo, April achiklo tarik ke abangke rong throksi apot eban eban abang, eban throksi piponpo lake. Lake mo rat akam ahut kachingki kachingvai labangso kedoji isi tharla aphan abang ta neli ahin pen piponpo April achiklo tarik ke. Mela ningkan ini. Laso pining aningkan. Kali la Karbi ningkan ini. Kali Karbi ningkan ko lapen ingdeng kethom abang ke lalo Karbi ningkan kimi ta pining abang. O, asapo rat atum pen anesan chuji penta itum pen kisik kedang pon.